Bonjour tout le monde, me revoilà dans une nouvelle recette très simple comme d'habitude et cette fois on va faire une génoise très haute avec seulement 2 œufs. Comme d'habitude, tous les ingrédients seront écrits en français et en arabe et la recette sera bien expliquée. عسلامة ومرحبا بكم في القناة. كالعادة جبت لكم ريسيت سهلة اليوم ان شاء الله باش نعملوا جينواز الاوريو، جينواز مرتفعة ومانيش باش نستحقوا فيها كان جوز عظمات. تابعوا معنا الريسيت وان شاء الله يا ربي تعجبكم. On va avoir besoin de 200 g de farine, 210 g farina, 75 g de cacao en poudre, 75 g poudre de cacao, 300 g de sucre, 300 g سكر et 20 Oreos coupés و20 كعبة Oreo bien sûr مخصوصين. 2 œufs عظمتين، arôme de vanille نكهة الفانيلا، 120 g d'huile 120 g زيت، 120 g d'eau très chaude 120 g ماء سخون، 240 g de lait 240 g حليب، 6 g de levure chimique 6 g خميرة مرطبات et enfin une pincée de sel قرصة ملح. Dans le bol de notre robot, on verse la farine, le cacao, le sucre, la levure et le sel et on mélange le tout quelques secondes. كما قاعدين تشوفوا أول حاجة بدينا حطينا الفارينة والكاكاو والسكر واللوفير والملح وخلطناهم الكل مع بعضهم. On ajoute maintenant nos 2 œufs. Et tout en remuant, on va verser progressivement le lait, l'huile, l'arôme de vanille et on finit par l'eau chaude. بعد ما كملنا خلطنا المواد الجافة مع بعضها باش نزيدو العظمتين متاعنا، باش نزيدو عليهم الحليب والزيت ونكهة الفانيليا وفي الاخر باش نزيدو الماء، والماء لازم يكون سخون. هذا الكل والروبو ديما يحرك ما نوقفوش على التحريك. On verse les Oreos dans ce mélange et on mélange le tout quelques secondes. كما قاعدين تشوفوا آخر حاجة نحطوا لي زوريو متاعنا البسكوي متاعنا وبعد نحركوا الخليط الكل بعض بضع ثواني معناتها مش برشا. Et la pâte est prête. الخليط متاعنا حضر. On verse le tout dans un moule de 15 cm de diamètre sur 10 cm de hauteur et on enfourne 1h15 à 180 degrés. نصبوا الخليط متاعنا في المول، مول 15 cm الديامتر متاعو والطول متاعو 10 سم. خليوه ساعة 15 دقيقة على 180 درجة. Une fois sorti du four, laissez le gâteau refroidir avant de le couper. وقت اللي نخرجوا الجاتو متاعنا من الفور لازم نخليوه يبرد قبل ما نقصوه. كان باش تقصوه وهو سخون باش يتفتفت لكم والطبقات ماهمش باش يجيكم معتدلين.
le gâteau a bien refroidi, on va le trancher et couper le petit chapeau qui a gonflé pour que le dessus soit plat. Après, quand vous faites votre gâteau, vous avez le choix. Soit vous laissez le gâteau tout plat comme ça, soit vous gardez le petit chapeau et c'est à vous de voir. Voilà, بعد ما برد الجاتو نتاعنا قصيناه en tranche كما قاعدين تشوفوا لي ترونش ماهمش صغار، قصيتو ترونش معناتها باهيين. تنجموا اذا باش تعملوهم صغار تنجموا تحصلوا حتى على 4 ولا 5 ترونشات. الشابو الفوقاني هذاك سوسون لي زوريو، تنجموا تخليوه تحبوا تعملوا الجاتو نتاعكم، كيما تنجموا تستغنوا عليه وتخليوا الجاتو نتاعكم بلا والشابو هذاك تاكلوه هكاك معناتها. Merci de mettre un j'aime et de vous abonner pour recevoir d'autres recettes. إذا كان عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا جيم وتشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.